Today thuthang rak ngaitu nan zaten cibai. Tuini April ni 18 zinglam ah thuthang thannak kan nei sal ding ih, kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Tuizing kan run than dingmi thuthang pawl cu lamzin feh sukso harsatnak ruangah Lailenpi khuasung ah ei in man a khung. Thlakhat sungah Rohingya minung 90 lenglo Ayeyarwady ramṭhen ah kaih an tong. Mindat ah ralhrang pawl ih kapmi ralthuam tum a tla ih, tualsungmi nunau pakhat in hriamhma a ngah. Shan ramkulh thlanglam ih kah awknak ah tualsungmi nunnak liam minung 61 an um ih, hriamhma ngah minung 78 an um. Pakapha pawl ih meithal kahmi ruangah Tayakong tualsungmi pakhat in hriamhma a ngah. Kalaymyo thawnginn ihsin thawngtla minung 18 ralhrang in an thlah. Shebu peng Nyaungkeng khuasung ih Pyusawhti pawl an umkhawm lai ah drone in bom an thlak ih, Pyusawhti minung pahnih an nunnak a liam. Hakha khuapi ih ralhrang pathum ralthuam thawn CDF Hakha hnenah an pe aw. April ni 17 ih kah awknak ah ralhrang minung 22 an nunnak a liam timi pawl an si ding. Kan channel hi in rak subscribe sak dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut cih ding. Lamzin feh sukso a har ruangah Lailenpi khuasung ah ei in man a khung. Chin ramkulh thlanglam Matupi pengpi Lailenpi khuasung ih dawr pawl ah thilri man a khung thu tualsung mipi pawl hnen in theih a si. Lailenpi khuapi sung ih tualsungmi pawl cun an ei in tam sawn cu Gangaw khuapi lam ihsin an la lut tlangpi. Lamzin harsatnak ruangah le hmunrawn ih thilri man a khun ruangah Lailenpi khuasung ah tu vekin thilri man a khunnak san a si. Lailenpi khuasungmi pakhat cun thilri man pawl tu tiang a ṭum thei hrih lo. Fangfai dip khat ah 10,000 luan a thleng. Kasuan le cite man pawl khal a kai rero, tiah a sim. Lailenpi khuapi sungah fangfai dip khat 1030 a si ih, cite fun khat ah 1000 a si. Kasuan sen cuai khat ah 15,000 le siti cuai khat 15,000 tiang a thleng. Myanmar ram paisa man a tlak ruangah Lailenpi ah Mizoram thilri an la lut thei hrih lo ih, Gangaw lam thilri lawng an lak thei ruangah lamzin harsatnak a um cun mipi pawl in buainak an tong. Kawlram paisa le India paisa kan thleng len a man a danglam aw. Curuangah Mizoram lam thilri kan la thei hrih lo. Gangaw lam ihsin kan la ṭheu ih mawtaw man a khung zet, tiin Lailenpi ih dawr tuahtu pakhat cun a sim. Lailenpi khuapi ah inn 600 lenglo an um ih, 2023 November ni 24 ah CNF le CDF ṭangtlang in Lailenpi khuapi an rak la. Thlakhat sungah Rohingya minung 90 lenglo Ayeyarwady ramṭhen ah kaih an tong. Ayeyarwady ramṭhen ah kan dung March thla sung lawngah nauhak telin Rohingya minung 90 lenglo ralhrang le palik in an kai, tiin Rohingya bawmtu pawl hnen in theih a si. March ni 1 ihsin ni 31 tiang thlakhat sungah leizin le lawngzin ihsin Ayeyarwady ramṭhen ih ra lut Rohingya mipa 49 le nunau 34, kum 18 hnuai nauhak minung pakua cu ralhrang le palik pawl in an rak kai. Ralhrang thawn neihniam awtu pakhat cun, kan dung March thla sung ih an kaihmi zaten minung 90 lenglo an um. Cumi lakah nauhak pawl khal an tel ih, ralhrang pawl khuasung an vahnak ih an kaihmi pawl an si. Tui dinhmun ahcun palik sakhan ah an ret, tiah a sim. Rohingya bawmtu pakhat cun, ralhrang in tui dinhmun ih an kaihmi Rohingya pawl cu ziangmi thubuai hmangin an tlun thu an relsak ding ti kan thei lo. Palik sakhan ah ret an si lai. Rohingya an kaih ngahmi pawl lak ihsin a tam sawn cu ralhrang in Lawaka dan thawn thubuai tuahsak in thawng an thlak. Ralhrang uknak kut hnuai ah Rohingya miphun telin ramsung buainak ruang ih thawngtla pawl in buainak an tong, tiah a sim. Kaihtong Rohingya pawl cu Rakhine ramkulh ihsin kah awknak a um ruangah lo theih lo ih ralhrang ṭuan ding dan ruangah le Rohingya pawl ralhrang le palik in an kaih ṭheu ruangah Ayeyarwady ramṭhen sung ihsin ramleng ih tlansuak tum pawl an si, tiin Rohingya bawmtu pakhat cun simfiangnak a nei. Mindat ah ralhrang pawl ih kahmi ralthuam tum a tla ih tualsungmi nunau pakhat in hriamhma a ngah. Chin ramkulh Mindat khuapi sungah ralhrang pawl ih kapmi ralthuam tum tla cun khuasungmi nunau nauhak pakhat a ngah ih khuasung inn hrekkhat a siat thu tualsungmi pawl cun an sim. Mindat khuapi April ni 16 zanlam nazi 5 kiangkap ah ralhrang pawl in ralthuam tum voihnih an kap suak ih Ashipin veng le Sanpia veng karlak ah tla in nunau nauhak pakhat in hriamhma a ngah thu theih a si. Ashipin veng Bawatit Library kiangah ralthuam tum voihnih a tla. Nunau nauhak in a ke ah hriamhma a ngah ih nunnak hrang thlaphan um dinhmun cu a si lo. Mindat sizung ah zohfelnak nei rero lai a si, tiin tualsungmi pakhat cun simfiangnak a nei. Hi ralthuam tla cu Mindat khuapi Khalaya 274 battalion ihsin an kap suakmi a si. Cuih hleiah ralhrang pawl ih kahmi ralthuam tum pawl cu Sanpia veng sung khalah tla in veng sung inn hrekkhat a siat thu theih a si. Shan ramkulh thlanglam ih kah awknak ah tualsungmi nunnak liam minung 61 an um ih hriamhma ngah minung 78 an um. Shan ramkulh thlanglam ih um Sisei, Nyaungshwe, Upong le Pinlang peng sung ih kah awknak suakmi sungah ralhrang pawl ih hmanmi vanzam le ralthuam tum dangdang ruangah tualsungmi 61 an nunnak a liam ih hriamhma ngah minung 78 an um thu PYO hnenin theih a si. Ralhrang lam cun kah awknak a suah thawk 2024 January ni 21 ihsin April ni 13 tiang kah awknak ni 84 sungah vanzam voi 462 an hmang ih ralthuam tum voi 2846 an kap suak. Tuvekin vanzam le ralthuam tum hmang ih an cangvaihnak ruangah inn 596 a siat ih raltlan minung 70,300 lenglo an um thu theih a si. Tu takfang ahcun Sisei khuasung veng dangdang ah leihnuai kah awknak a sosang. Sisei khuasung lutsuak khal an khar ih Sisei khuasung ah ralhrang le PNA pawl an um tiin PYO sungtel ṭuanvo neitu pakhat cun Ayeyarwady Times ah a sim. Tualsungmi nunnak liam lakah ralthuam tum ruangih nunnak liam minung 18 an um ih vanzam thawn ralthuam an thlak ruangah nunnak liam minung 16 an um. Ralhrang in an kaih hnu ih an thahmi minung 12 an um ih an zate kom in minung 61 ralhrang pawl ih cangvaihnak ruangah an nunnak a liam. Cumi lakah minung pasarih cu thla 6 ihsin thla 10 karlak nau paw fawp lai an si. Ralhrang le an kut hnuai ih um PNA ṭangtlang pawl in Shan ramkulh thlanglam ih kah awknak a suahnak hmun khuapi pawl ah raltlan mipi pawl hlungsal ding ih nornak, sumpai cawhkuannak le an neihmi thilri lonsaknak nei in hringhronak an neih thu theih a si. Sisei peng sungah cun tuikar ih khuasung kirsal pawl khal an ra tlansuak sal, tiah PYO ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Hupong peng ahcun kah awknak a dai hrih ih tualsungmi raltlan pawl an kirsal zo nain ralhrang in khuasen ih inn an urkangsak ruangah tualsung mipi pawl in harsatnak an ton thu theih a si. Tuvekin raltlan an tam ruangah le kah awknak thawmvang a daih thei lo ruangah raltlan mipi pawl hrangah ei in le sivai bawmnak kan ṭul tiin PYO cun an casuahmi sungah an tarlang. Pakapha pawl ih meithal kahmi ruangah Tayakong tualsungmi pakhat hriamhma a ngah. Kali peng thlanglam Tayakong khualuhnak ah thilri phur mawtaw pakhat cu Pakapha hriamkai pawl kom in April ni 14 zinglam ah an kap ih mawtaw mawngtu pakhat a hmaiah hriamhma a ngah thu Zalen thuthang ih tarlanmi sungin theih a si. April ni 13 ah Kali ihsin Mandalay lam pan ih feh thilri phur mawtaw pakhat cu Thuma kiangkap ah ralhrang in an rak kai ih April ni 14 ah an thlah sal. Ralhrang in an thlah hnu Tayakong khuasung an thlen zawngah Pakapha hriamkai pawl kom in an rak kap ih mawtaw mawngtu ih hmai le a kut ah hriamhma a ngah thu theih a si. Hi thuhla thawn pehpar aw in hriamhma ngahtu lam cun ralhrang lam in mawtaw cu an fehter ih Guinlan ihsin na feh a si leng kan lo kap ding tiah an sim. Tayakong khua a thlen zawngah Pakapha lam cun meithal in an run kap. Mawtaw hmailam thlalang ihsin mawtaw mawngtu ih hmai le kut ah an kap ngah. A hmai ih hriamhma a ngahmi ruangah tutiang rawl a ei thei hrih lo ih tidai lawng a in thei tiah an sim. Kali thawnginn ihsin thawngtla minung 18 ralhrang in an thlah ih ramsung buainak ruangih thawngtla an tel lo. Sagaing ramṭhen Kali khuapi thawnginn ihsin ralhrang in April ni 17 ah thawngtla minung 18 an suah ih an thlah zalenmi lakah ram buainak ruangih thawngtla an tel lo thu MFP ih tarlanmi sungin theih a si. Kali thawnginn ihsin ra suak cu mipa 10 le nunau pariat an si. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak hnu Kali khuapi ah ralhrang ih kaihmi minung 12,000 kiangkap an um zo ih Kali miupin mah tapeih hruaitu le tlawngta hruaitu pawl telin a tam sawn cu ralhrang duh lonak langter ih lamzawhnak an neih ruangah an kaihmi a si. Kawl kum thar ni khat ni ah ralhrang pawl cun ramsung huap thawngtla minung 3,300 lenglo an thlah zalen ih Kali miu thawnginn ihsin thawngtla minung 18 ralhrang in an thlah. Cumi lakah ramsung buainak ruangih thawngtla pawl an tel lo thu theih a si. Shwebu peng Nyaungkaing khuasung ih Pyusawhti pawl an umkhawm lai ah drone in bom an thlak ih Pyusawhti minung pahnih an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Shwebu peng Nyaungkaing khuasung ih Pyusawhti pawl an umkhawm lai ah mipi kilhimtu pawl in drone in bom kan va kap ih Pyusawhti minung pahnih an nunnak a liam tiin mipi ralkap pakhat cun Khit Thit thuthang ah a sim. April ni 16 zinglam nazi 8 le minit 20 kiangkap ah Shwebu peng sung Nyaungkaing Pyusawhti khuasung ah A kiangkap khua ihsin Pyusawhti pawl ra in an umkhawm rero lai ah mipi kilhimtu lam in drone in bom an va thlakmi a si. Tuvekin mipi kilhimtu pawl in drone hmang ih bom an va thlaknak ah Pyusawhti minung pahnih an nunnak a liam ih minung pakhat in hriamhma besia zet a ngah thu thei a si. Bom an va puah hnuah Pyusawhti lam cun meithal an kap puak ciamco nain mipi kilhimtu pawl dung an sip man, tiin Buciayang mipi kilhimtu sungtel pakhat cun a sim. Mipi parih harsatnak a phunphun thlentertu ralhrang, palik le Pyusawhti pawl cu kan do vivo ding, tiin Buciayang mipi kilhimtu ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Hakha khuapi ih ralhrang pathum ralthuam thawn CDF Hakha hnenah an pe aw. Chin ramkulh Hakha khuapi Rungtlang sakhan ih um ralhrang pathum cu ralthuam thawn CDF Hakha hnenah April ni 17 ah an pek awk thu thei a si. Rungtlang ih ralhrang umhmun khuarnak hmun ihsin ralhrang pathum cu SAC kuthnuai hna an ṭuan duh nawn lo ruangah CDF Hakha hnenah ralthuam thawn an pe aw, tiin CDF Hakha cun an tarlang. An pathum in ralthuam an kentel ruangah sumpai pek an si ih hmun himnak ah an thlah thu thei a si. Mipi hnen ih ra lut duh ralhrang pawl hrangah ziangtik caan khalah pehtlaih ringring thei kan si, tiin CDF Hakha cun an tarlang. April ni 17 ih kah awknak ah ralhrang minung 22 an nunnak a liam. Mizan April ni 17 Myanmar ram sung huap ih kah awknak suakmi ruangah ralhrang lam minung 22 an nunnak a liam ih mipi ralkap lam thi le hriamtuar an um lo thu thei a si. 2024 April ni 17 Kachin ramkulh Myitkyina khuapi ih kah awknak suakmi ruangah ralhrang minung paruk an nunnak a liam thu thei a si. Shan ramkulh thlanglam Sisein khuapi ralhrang le SNA ṭangtlang le mipi ralkap karlak kah awknak suakmi ah ralhrang le SNA lam minung 10 an nunnak a liam. Mizan April ni 17 Tanintharyi ramṭhen Palaw peng ih kah awknak suakmi ah ralhrang minung pali an nunnak a liam ih Sagaing ramṭhen Shwebo khuapi ih kah awknak khalah ralhrang pahnih an nunnak a liam thu thei a si. Hi hmuah hi tuini April ni 18 zinglam ih kan run than theimi thuthang pawl cu an si. Kan channel hi in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm cio dingah kan lo sawm. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.